ហើយសម្រាប់ម៉ូដែលនេះគឺផលិតផលរបស់RGT ម៉ូដែល RGT គឺមាន8600 ម៉ូដែល 8600 ហើយនឹង Pro ម៉ូដែលសម្រាប់ម៉ូដែលមកដែលពីនេះគឺខុសគ្នាតម្លៃខុសគ្នាប្រហែលជា 100 ដុល្លារហើយនេះចេញសេរីក្រោយ 8600 ម៉ូដែលវាចេញសេរីមុនហើយគ្រឿងក្រោមរបស់វាប្រើដៃដូចគ្នាប៉ុន្តែវាមានចំណុចខុសគ្នាមួយចំនួន ហើយចាំខ្ញុំមានឱកាសល្អខ្ញុំធ្វើតេតតូននឹងសេរី 8600 ប៉ុន្តែសម្រាប់វីដេអូនេះអ្នកនាងមើលអាប្រូមកប្រូអាសេរីអាប្រូសិនសម្រាប់ម៉ូដែល 8600 Pro នេះគឺពេលដែលយើងទិញពីខាងរោងចក្រមកគឺមកទទួលមានន័យថាមកតែទួលឡានក្រុងឡានហើយនឹងសំបកឡានគ្រឿងក្នុងដូចជាអេសេសេវ៉ូម៉ូទ័រ ដៃតេឡេគឺយើងតម្លើខ្លួនឯងទាំងអស់មានន័យថាយើងប្រើប្រាស់គ្រឿងក្រៅហើយយើងអាចសិលិចយកកម្លាំងបបណ្ណាដែលយើងពេញចិត្តណាអានឹងស៊ីសងលើយើងប៉ុន្តែសម្រាប់ម៉ាស៊ីនខាងហាងរៀបឲ្យប្រហែលជាតម្លៃខ្ទង់ប្រហែល 100មានន័យថាគ្រឿងក្នុងណាប៉ុន្តែតម្លៃវាសរុបឡាននេះចូល 400 ជាងអានឹងស៊ីសងលើគ្រឿងដែលយើងរៀបខាងក្នុងទៀតបើសិនយើងរៀបអាគ្រឿងខ្លាំងគ្រឿងល្អវាអាចលើសនឹងអញ្ចឹងសម្រាប់គ្រឿងធម្មតាអ្នកនរគ្នាអាចចំណាយខ្ទង់100គឺអាចរៀបបានតែគ្រឿងក្រោមវាគ្រឿងក្នុងវាហើយសម្រាប់តួយខ្ទង់300សម្រាប់តួវាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំបានអានបុកទេសារឡានដែលខ្ញុំយកមករីវីវនេះគឺ ខ្ញុំបានដកវាយកមកប្រើហើយនិយាយទៅគឺលេងខ្លួនឯងតែម្ដងខ្ញុំរៀបគ្រឿងក្នុងមកល្មមទេតម្លៃខ្ទង់ 700 មកល្មមយកមកល្មមលេងតែស្ពឺ original មកពីក្នុងប្រអប់អីខ្ញុំអត់ទៅបានផ្លាស់ប្ដូរទេជាធម្មតាបើសិនបើយើងដូរអាស្ពឺស៊ីនរបស់វាវារត់ smooth ជាងឡានដែលខ្ញុំ install នៅចុងវីដេអូអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងមើលជាក់ស្ដែងការរត់របស់ឡានណា គឺខ្ញុំតម្លើងស្ពឺរបស់ខ្ញុំផ្សេងទេមិនមែនជា original របស់មកពីនេះវាទេអញ្ចឹងមុននឹងខ្ញុំបង្ហាញគ្រឿងស្ពឺគ្រឿងអីនៅក្នុងប្រអប់មានអីគេខ្លះអញ្ចឹងខ្ញុំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលក្រៅប្រអប់សិនសម្រាប់ឡានយើងយកមកពីពណ៌ហ្នឹងគឺពណ៌ខៀវហើយនឹងពណ៌ក្រហមពណ៌រៀងលឿងទុំពណ៌ក្រហមយកមកពណ៌លឿងទុំនេះហើយយើងមើលគ្រឿងក្រៅវាភាគច្រើនគឺដៃទាំងអស់ កាលេកាលេវាដែកហើយបងវាប្រើសាក់គ្រឿងដែកទាំងអស់មិញញងអីនៅក្នុងហ្នឹងស្អប្រើប្រាស់សាក់គ្រឿងដែកអ្នកនរគ្នាឃើញទេនិយាយទៅប្រើសាក់គ្រឿងល្អអញ្ចឹងបានតម្លៃវាថ្លៃអានេះកាងកមុកកាងក្រោយហើយនេះតួយើងមើលតួវាយើងមើលក្រងឆ្អឹងតួវាឃើញទេនេះបាយក្រោមគឺប្រើដែកសុទ្ធតែម្ដងដែកទាំងអស់ โอเคนี่คือឧបករណ៍វាមកជាមួយទួលឡានវាដាក់អានេះគឺខ្សែសម្រាប់យើងតលេងភ្លើងក្រៅអានេះគឺនេះគឺអាញុងដែលដាក់នៅពីលើម៉ូទ័រទៅពេលយើងដាក់ម៉ាញុងវាទៅវានឹងរ៉ាន់ស្មូតបើខ្ញុំដូរខ្ញុំដាក់ម៉ាញុងរបស់ខ្ញុំវារៀងធំបន្តិចណាអញ្ចឹងវារ៉ាន់អត់សូវស្មូតដូចអានេះអានេះទូចហើយ អូខេអញ្ចឹងនេះទូឡានដែលវាមកទូឡានដែលវាមកជាមួយហើយខ្ញុំសួរមកអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលបន្តិចឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលពីរូបរាងដ៏ស្រស់ស្អាតរបស់ឡានបន្តិចតោះយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នា
chẳng nè đó nè mơ tua lan mơ sầm ra bò lan tí nè đó nè mơ tới cứ sát sa mình tên nơi khang mốc vì mình phơi LED khang mốc vì mình pi crop hay pi lơ lan vì mình mà chú cứ phơi LED bò vía nè hay sầm ra tẹt tô năng cương chỉ hiên mà chỉ nuôn đôi chi bông sai hay năng đầy cho để cho năng lan ấy cứ dùng install luôn này cho nó này dùng vô mà chập sai luôn này nhé nè phụ năng á nè hay là đâu nếu mà con vía bà lông con ấy cứ thơ design màu bị đầy sạch sạch bền tế nữa nè ok lấy dương mà bị cào mà vẫn plug bị cào này cứ nhôm install luôn này nhé nè này tao nghĩ cũng vô cho lắm á ai cần cào này cứ nhôm install plug bộ bon plug time bị lỡ tiệt chẳng ai mang về chậm này ốc tung rồi lại chieng này nhôm dây một lần mình chắc nè cứ nhôm ở install bộ bon plug về time tiệt chẳng dương mà mở ba cào bỏ làn được ốc này chẳng đôi nhà ốc này khơi nửa lỡ bỏ một lần chắc nè background mà phía trên cứ đầy đầy chẳng à hay là anh ấy dương liền cạch tật cạch phọ mà có play mà sao đây lên hơi dương liền tật liền ấy xâm ạt vì bàn đốt là dương mên tên chắc hả dương ai chơi ca liền tật liền xâm ạt vì hay bà sân dương miên đập lòng bánh vì dương bánh nhạc lẹ lẹ đây vì nó chọp đọt tật ấy nè còn bảo vì mình phịp trẻ phịp ấy nơi chọp nơi tam cả lẹ lẹ là vừa nâng vì thơ bị đáy cho tâm ná bà sân dương liên tất hai dương ở ban chu sầm an về sát về vì mình chạy về mình ở vậy chẳng à dương mà tua còn nóng á tua còn nóng để nhom riệp á à sai phơi nhảy nhảy cứ nhom riệp bỏ bòn phơi nhom tinh cài mà đã thế dương riệp luôn ấy bỏ năng riệp luôn ấy đó mau bên này với mình tua krong đại chứ chẳng à tầng ơi xe tầng xe vô tầng à một tơ tầng ấy hay tầng thamo ấy dương đại khăn cài à luôn dương á nè dương riệp chấm luôn này tặng họ đã khăng cài hai bây giờ này đó nên chào vào ram sản phẩm lan đấy ai chạy tôn màu khăng háng cứ dương thưa cái install ai mà có play hay đầm lại xong rồi miền này ta tôn buồn rồi vậy năng ai đầm lại dương riệp ai mà là mồm lên miền này cho mua năng tu lan đã răng mâm năng hái mà là mồm lên đầm lại tôn buồn rồi thì tôi ta tạm lẽ khăn dương cho trang này bây giờ dương chọn ta là một con phương là ngày tiết này một phần chỉ ta là ông ta trong miền mò miền một tơ miền ơi xe miền xe vô miền ấy anh nắng hai nước tay tê lê vị trí anh nắng phải thông buồn rồi bàn tay bây giờ dương chọn ta là một con phương tiết ai là ông thịt tuổi thông buồn rồi mà phải tạm nắng ấy nè ok bây giờ bây giờ mưa ru riêng là sao sao bỏ làn hay dương tụi mưa cà tê chất đáy vì cà bạc bò bọc nhóm chú mùi đang làn nắng ai nếu chỉ làn bộ ở rô đại nhóm lên tụi bộ này chẳng let's see tụi ọc này ta sẽ bằng tiếp bỏ phía nhóm mạch đá hay xem rạp bê tê vì tụi ô chông này cứ nhóm nông chi dìm rô mưa cà lại mình tật ấy khá chẳng hả bằng tay bà sân bà rô ọt bán xong chi sài phòng chẳng dương tụi lên nơi cà lại của nhóm tới lên nơi xem riêng đấy cứ lại họ sẽ mãi để được lại nhóm tay tới nè của ngày thì nhóm thu video nếu ở miền pleiang này chẳng phải chỉ ở miền tật này tay dương đồng chi gì mà rồi nè ok let's see từng ở khnía nè